Halleluiah. Halleluiah. Amau phatna biakpiakna sungah nuam hong sasak in ah suahtakna hong pia hi. I biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tuni in ah Topa Kha Siangtho in nakpi takin na hong sem ding a, ken tawmcik bek hong gen ding hi. Halleluiah. Na lungsim kongkhakte uh na hon un. Kei sungah nopna, daihna, gualzawhna ka ngah khempeuh hong hawmsawn ding ka hih manin suakta ding hi uh teh. Halleluiah. Kei a sem ding hi lo ing a, kei hong zang in ah Kha Siangtho in note sungah na hong sem ngiat ding hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho i pahtawina khat, Kha Siangtho mate eite sungah na hong sem ding Kha Siangtho a thakin ah pahtawi ding hi hang. Bang hang hiam cih leh leitungah mi tampi tak om in ah, tua mi tampi takte in ah Pasian bawlsa ni, kha, aksite ahi zongin ah, Pasian bawlsa ganhingte ahi zongin ah a biak laitak un i biak Pasian in tuate tungah kumpite a kumpipa, tuate a bawlpa, tuate a piangsakpa, nang le kei hong biasak hi. Halleluiah. Tua i biak Pasian tungah, Topa aw, nang kong biak khak manun lungdam lua ung ci ding hi hang. Thum vei pulak ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, nang kong biak khak manun ah lungdam lua ung. Topa aw, nang kong biak khak manun ah lungdam lua ung. Topa aw, nang kong biak khak manun ah lungdam lua ung. Amen. Ama nuntakna it sik loin nang le kei adingin hong pia ahi Jesu tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. A thakin lungdam ko ngiat ding hi hang. Jesu aw, nong sepsaksa hangin ah lungdam ung ci ni. Amen. Thum vei ci ni maw. Jesu aw, nong sepsaksa hangin ah nakpi takin lungdam ung. Jesu aw, nong sepsaksa hangin ah nakpi takin lungdam ung. Jesu aw, nong sepsaksa hangin ah nakpi takin lungdam ung. Halleluiah. Tu-in ah kei hong zang ding a, note sungah na hong sem ding Kha Siangtho pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang hong pahtawi ung ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Thum vei pulak khawm ni. Kha Siangtho aw, hong pahtawi ung. Kha Siangtho aw, hong pahtawi ung. Kha Siangtho aw, nang pahtawi ung. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Tua i pahtawi Kha Siangtho in tuni-in a lamdang takin nang le kei sungah a thakin na hong sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I hunte themkhat apna nei ni. Lungdam ung Topa, tuni-in mi tampi takte un ka hunte uh a tuamtuamin zang hi ta se mah le ung, tuni-in nangman na tate nangma biakbuk siangtho sungah nangma hopihna, nangma lawnna thakte ngah dingin na biakbuk siangtho sungah nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nangman a lamdang takin na hong sem ding na hih man tua Kha Siangtho kong muak uh a, ka hun ka vai khempeuh na khutkuak muanhuai sungah apin thu hong ngen kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah i thalak khop dinga kong teel Lai Siangtho pen Luka a lian 8na sung hi-in ah. Luka a lian 8 a neu 22 panin ah 25 a tawpna dong maw. Jesu in huihpi daisak. I thulu ding zong Jesu in huihpi daisak hi pah ding hi. Ni khat Jesu a nungzuite tawh gunkuang tungah tuanga amaute kiangah tuili gei-ah, tuili gei gal khatah pai ni ci-in a pai uh hi. Tua ciangin tua bangin a pai laitakun Jesu a ihmu hi. Tui tungah nakpi takin huihpi hong nunga gunkuang sungah tui dim dingin hong kipan a, lauhuai mahmah hi. Nungzuite in Jesu Jesu hong naihin phong uh a, "Topa aw, Topa aw, kote ka si dektak uh hi," a ci uh hi. Jesu zong thoto a, huihpi le tuihual kilok a dai dide, dai dide in, huihpi le tui kilok a daih nadingin thu pia a, a thupiak bangin hong dai dide pah hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Na upna uh koi-ah om khinta ahi hiam?" a ci hi. Ahi zongin amaute in lau-in lamdang sa uh a, khat le khat in, "Huih, hih pa kua ahi hiam? A thu a piak ciangin huihpi le tuihualte nangawn in a thu a mang uh hi," a kici uh hi. I simkhiat kammal tuni a za ngai mimal khat kimciat a dingin i biak Pasian in a thakin ah sathau hong nilh kiksak ngiat ta hen. Siamah Cing Khek in hun zang dingin ah hong seh tak ciangin ah kei zong lungdam takin ah ka na sang a, thu ngenin ah Lai Siangtho simin ah study bawlin ka om laitakin ah ka gennop thu pen tampi tak om e. Ahi hang tuate khempeuh zong hoih taka study bawlin ah tua le Pasian in bang, Kha Siangtho in bang hopih hiam cih leh, na gen ding tampi tak thei kha mah niteh, ahi zongin tua na theihte gen kei inla, na nuntakna sungah kong piak suahtaknate hawmsawn zaw inla, teci pang inla, na it na sanggamte tungah genkhia lecin, kong genkhiatsak thu genkhia lecin mite suakta zaw ding ahih manin, nang theih thu gen kei in ci ahih manin tuni-in ah teci tawmcik hong pang kawmkawm ding ing a, hih Lai Siangtho tawh Kha Siangtho in nakpi takin kei hong hopih ahih manin tuni-in ah note zong hong hopih ding hi. Halleluiah. Na lungsim kongkhak na hon un. Topa'n tuni-in hih kammal tawh kei a dingin seuhno tungah na a sem Kha Siangtho in tuni-in kei tungah zong hong sem thei ahih manin kei a dingin bang hi ding hiam ci-in ah ready sa-in na om un. Kha Siangtho in na hong sem ding hi. Halleluiah. Ka nuntakna themcik khat, zalam ciang i pan ding bei kha le maw, themcik khat beng pang ning maw. Ina, nidang ina piangthak kisa mahmah e. Piangthak kisa mahmah in mi khawng in piangthak kei teng ci leh bang, nang pianthakna, tawitehna koi a nei na hiam bang a kici nuam ahi ve maw. Ina piangthak kisa mahmah e. Ahi zongin ah ka pianthakna pen ngaihsunsun ina bang hiam cih leh Jesu gumpa le honpa ka sanna pen vantung gam ka tun nading ciang vekin sang hi. Amen. Mi tampi zong tua ci dingin um ing. Bang hiam cih leh i nuntakna sungah hong kihilh ahi zong, mate, i zak thute, i muh thute, inn lam pana khangkhiate diakdiak bang pen bel Jesu gumpa honpa i san leh vangam tung ding hi ngiat hi. Tua ciang tawh kilungkim mahmah hi ve. A tungah kikahto thei vet lo e. Tua cianga kei bang hileh ka neu lai bang Lai Siangtho sim ding hi in hileh, he, naupang tawh kisai kei tua Lai Siangtho kikeksak ni uh teh khoih lo ci pong mawk e. Mate, ei kudai takah i sim kei a, ei kudai ah i nek kei a leh a limna kithei lo mate. Jesu pen kei a dingin vantung gam ka tun nading lampi hi cih ciang tawh kum tampi tak ka nuntakna kalsuan inah, tua sungah ka omna sungah lungsim pumpi gim inah, nakpi tak inah, lametna bei inah, leitungah zong ka nuntak ding zong ka thadah ta hi. Bang hiam cih leh na khempeuh pen kei hanciamna tawh ken la den e. Ka sep a leh ngah ding. Ahi hang ka sih ciang bangci vantung gam tung ding hi bilbel ahi ve. Tua pen bel khah vet lo. Bang hang hiam cih leh Jesu pen ka gumpa le ka honpa a sang hi veng mate. A sang khempeuh in vantung gam tung ding ci hi veng. Tua hi tak ciangah ahi hangah a dang khempeuh pen ken hanciam ngiat. Sum zong ka thalawh leh ken ngah ding. Na hoih ka sep leh a hoih ngah kik ding. Mate, bata i Khristian dan suak ve maw? Ei pau a bel thei keng inah. In, tua dan a khangto inah tua leh kum khat pen ni khat nai 3, ahih kei leh nai 4 ka ihmut a leh bel ihmut cim mahmah. Na sep cih taka sem. Zingsang part time sem, nitak full time sem. Na sem in ah gim cih taka gim in ah tua leh bang hang hiam cih leh ka nu ka pa kisapna ken ka huh loh in kuan huh ding. Ka u ka nau kitangsapna ken ka huh loh in kua huh ding, mate, kuan huh ding. Tua ciangin ah ka tate kitangsapnate ken vaihawmsakin, ken zonsakin, ken leisak kei leng kuan leisak ding ci-in ah kei tha tawh hanciam in ah nakpi takin na sem hi. Nakpi takin ah na sem in ah ihmut hun ding zong nei lo, tate tawh kiho hun ding zong nei lo in ah, tua bangin nakpi takin na sem in ka om laitakin ni khat pen gim kisa lua. Gim kisa lua in ah, Topa, bang hanga kei hih zah taka leitungah genthei laizang ka hiam maw? Kua sawl lah hi lo, bang hang ken hih zah a na sem laizang, kua pahtak lah hi lo, kua hong sawl lah hi lo, ci-in ah khatvei deih takin ah ngaihsun in ah ka om laitakin ah ka lungsimah bang om hiam cih leh, na sih ciang vantung gam tung ding hi ve cin. Jesu na san nak leh vantung gam tung ding na hih manin si baih lecin vantung gam tung baih ding cih maiset khat ka sungah hong lut hi. A lamdang dan maw, lauhuai peuhmah. Tua in bang hiam cih leh tua ka lungsim sungah hong lut tak cianga a laisai ai mah ve mate. Ka suahtakna, vangam ka tun nading Jesu hi ven. Hih leitungah bang hanga ken gimna thuak dinga, haksatna thuak dinga, bang hang leitungah kei hih banga nungta ding ka hiam ci-in ah ngaihsun in ah ka nuntakna khempeuh a mawkna hi leitungah. Vantung gam tung leng kei a ding tua kanah a nopna om lo ding ahih ciang ci-in ah nuntak ding pen ka lungsimah om lo hi. Tua bangin ah ka om laitakin ah na sem kawmkawm in ah ni khat zingsang nai 3 kim khawng in ah nasem ka ciah tak ciangin ah gim lua in ah zong kisil zo lo. Kisil zo lo in ah inn sung ka lutsuk cianga inn pen bel naupangte a neu deuh lau ahih tak cianga maw, ya, pankhen lan nasa lua mate, om zihziah tuate en suksuk in ah tua leh ka tutphah tungah tu. Tu in ah tua leh kei hih zah taka na sem, hih zah taka gim a, tawl a, nu hihna tavuan lah peng tuan lo, kuaman lah huh tuan lo. Ka inn nasep zah ding mah sem, ka an huan ding teng mah huan mate, ka sep ding khempeuh mah la sem. Bang kei hih zah taka tawl ka hiam ci-in ah ngaihsun in ah ka khitui luang keuhkeuh in ka om, om in ah tua laitakin ah lupna khan khan khat khit khat hong in ah ka om laitakin ka innkuanpihte pen a ihmut uh nuam thei lo a, nak ziahziah. Tua leh ngaihsun in, Topa, nong piaksa ka pasal, ka tate ihmut nopna nong piak lungdam sing ci hi. Ahi zongin ah hih hun laitakin kei a si hi leng ka pasal in lah hong phawk lo ding a, ka tate in lah hong phawk lo ding a, amaute ihmut nop cih taka ihmut nuam, kei lah nasep gim cih taka gim. Pa aw, hih dan ahih leh kei ut nawn keng. Leitungah ka nuntakna pen a mawkna hi. Ka tate adingin hih zah sem ing. Ka pasal adingin hih zah in nungta ing. Ka nu ka pa ading, ka sanggamte ading, ka u ka nau a cimawh khat le nih ading ahi zongin ka hih theih zah in hih ing. Topa, ken sem zo nawn kei ning. Leitungah kei nungta nuam nawn keng. Ka nuntakna ong la in, nang kiangah tawntung tawldamna, a nop penpenna mun ka cih uh mate, ko thu um mite in ka ngaklah mahmahna uh hi, vantung gam ut ing Pa aw. Tuni tak mahmah in ka nuntakna ong la in, kei si nuam ing ci ngeungau hi. Bang hang hiam cih leh tawl cih taka tawl kisa ta hi. Ka pumpi la tawl, ka lungsim la tawl, ka gil la kial lai, ka ihmut la suak lai. Mate, na khempeuh a nopna khat zong om lo hi mai e. Ahi hang lam khat pan hi cin en leng, leitung mit tawh i et ciang, i nu i pa kitangsapna khatpeuh ahi zong mate, i tate kitangsapna khatpeuh ahi zong, deih ing, ong leisak in a cih ma nangawn, hih hoih tak e a cih nangawn zong kileisak zo hi. Ahi hang tua tungah ka lungnuam lo hi. Lungnopna om lo hi. Amau zong tua ka leisak pen manpha sa tuan het lo hi. Bang hang hiam cih leh lunggulh ngaungau tuan lo e, hoih a sa bek hi ven. A kam uh tawh a gen bek e. Ahi hang kei lam pan bang ci, hih pen hoih sa ing e, hoih tak e a cih bek nangawn zong ken a pia nuam kai ve maw. Tua hi tak ciangin, tua leh khuk din in ah, Topa, tuni tak ka nuntakna ong la in, nang baihtakin nong lak kei leh, kei le kei nang kiang pai ding hing cin khensat hi. Khensat in ah khuk din in ah thu ngenin ka om laitakin, Topan kei hong hopih hi. Tua Topan tunin nang zong hong hopih ding hi. Halleluiah. Topan, ka tanu aw, tua na cih ding kal, kei nang hong ngak gige a, na nu sung pan na pian ma pek nangawnin nang hong bawl, hong thei, nang adingin bang ken geelna nei ka hiam cih geelna a neisa a nang hong piangsak Pasian in kei nong zuat ding. Topa, kei tawl lua ta ing, kei gim lua ta ing, mihing hihna tawh ken hih zo nawn keng, kei tha tawh ken bangmah hih zo nawn keng, nong cih kal ding ken hong ngak gige hi veng ci-in ah, Kha Siangtho in hong hopih in ah, Jesu in ka nung panin hong kawi in ah, halleluiah. Van gik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Lungsim tawldamna hong pia ding hing, a cih kammal tunin nang ading hi hong ci hi. Halleluiah. Tua mah bangin tuni takin ah nungzuite zong Jesu kua hiam cin thei uh hi. Kikholhpihpih uh hi. Ngasa tawn nih le mohpum nga tawh mi 5000 val bang a vak Jesu ahih lam mu uh hi. Ahi zongin tua ciang bekah amau mu uh hi. Ahi zongin a nuntakna sung vuah tuipi tungah khualzin in hong pai laitak un, huihpite, tuihualte kilokin a om tak ciangin, tua huihpi tuihualte a daisak thei Jesu ahih lam a nungzuite in thei lo uh hi. Tua ahih manin a nuntakna sung vuah lauhna hong tung ahi hi. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah maw, Jesu nang koi munah koih na hiam? Tuni-in question kidong ding hi hang. Natna satna a vei mite in damna hong pia lah dingin Jesu um lo i hi hiam? Maw, bang hiam cih leh Jesu in ama sungah na khempeuh kicing ci hi. Halleluiah. En pen i ci khat na leh Jesu khephung i zot sang, mate, i lutang na leh Tylenol, ibuprofen, manlang zaw e. Tuate a suah ma-in Jesu hong suak leh dam ding hi. Halleluiah. I gil a nat ciang, gilpiza cih na lungsim ah hong suak man, damna Jesu cih hong suak leh dam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah maw, haksatna khat peuhpeuh i tuak ciang, huihpi le tuihual bangin i nuntakna sungah hong kilok ei. I teembawte vang in ah, tuite hong lut in ah, i leitung nuntakna sungah tui in hong khum ding bangin ah, lau in awng kekin i om laitak nangawnin Jesu in na upna koi ah koih na hiam hong ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah mimal khat kimciat i nuntakna zong Jesu in hong ci hi. Lauhna i tuak ciangin, dipkuatna i tuak ciangin, natna satna sungah lungkhamin, singimin i om laitakin zong Jesu in na upna koi ah koih na hiam hong ci hi. Ka tanu, ka tapa aw, nang kei koi ciangah hong koih na hiam hong ci ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka nuntakna sungah tua bangin ah Topan hong lawng in ah, a thakin ama sungah a thak nuntakna hong guat tak ciangin ah haksatna om nawn lo ding sa kha hi. Bang hiam cih leh tua sungah nuamsa lua, mate. I deih peuhpeuh ngen le ngah pahpah. Nuamsa lua. Haksatna khat peuhpeuh tuak leng, Topa, hih ka haksatna hong hepkhiatsak in, ci leh hong hepkhiatsak lel hi. Amen. Ahi zongin khat veivei ciang tua tungah Pasian in level khat, kah lei khat hong kahtohsak nop ciangin ah, i nuntakna sungah nungzuite bangin, huihpi le tuihual bangin ah, lauhna, dipkuat patauh theihna, bang hangin ko innkuan sungah hih bang thu hong tung sese ahiam? Bang hangin ah leitungah mi tampi tak om hi ta se mah leh, bang hang ken hih bang thuak sese ka hiam ci-in ah i ngaihsut hun tampi tak om a. Ahi zongin thu ngenin, khitui luangin, kapin ka om laitakin, Topan na upna koi ah koih na hiam hong ci hi. Hong pia nawn lo hi. Hong hepkhiatsak nawn lo hi. Khatvei ka lungkham lua in ah, cih nang thei lo in ah, thu ngenin kapin ah khukdin in ah ka om laitakin, Topan bang ci hiam cih leh, nidangin na na sep lai-in, ni khat, nai thum, nai li bek ihmu in ah, leitung na nuntakna adingin ah na sem na hih leh, na tawntung nuntakna adingin nai bangzah ihmu ding na hiam, cih question hong om hi. Tua ciangin ah Topa bang na deihna hiam? Ken nang ihmu lo a tua hun lai-a haksa sa hi veng, tua haksa ka sak mana ken nang hong bel hi veng mate. Nang ka gumpa hi vecin, nang hong honkhia pa hi vecin. Tua nga ken nang hong bel hi veng. Ci-in ah Topa tawh kiho in ka om laitakin ah Topa in bang ci hiam cih leh, ka kammal sungah ciah in hong ci hi. Halleluiah. Ka kammal sungah ciah in. Hih sungah na deih khempeuh a vekin kicing hi ci hi. Halleluiah. Tampi tak theih se kul lo hi. Na theih zahzah nuntakpih la ka nungzui in Topa in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua ni a kipanin ah zan ihmu loin Lai Siangtho ka sim zongin khat khit khat zo khin leng bang hong pai tam, Topa in tua khit ciang bang tawh hong hopih tam ci-in ah hong zin khongsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ute naute, i deih khempeuh leitungah kicing kei ei. Leitung in zong pia thei kei ei. Sum tampi takin zong pia thei kei ei. Minthannate zong pia thei kei. I deihna khempeuh a kicinna taktak hih sungah om hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh haksatna i tuak ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Pasian in ama sungah level khat, kahlei khat khit khat hong kahtohsak nop ciangin ah i tuah nop loh thu zong hong tuaksakin, phu zo kei ning i cih thute zong hong phusak tantan thei hi. Tua hun ciangin ah Pasian kammal tungah dingkip ding hi hang. Halleluiah. Daniel a lian 8 a neu 25 sungah bang na ci hiam cih leh, leitung ukpa ahi mate, dawimangpa in ahih leh ci, leitung mite tampi tak susia ding hi ci ve. Leitung mi tampi tak susia dingin ah, leitung mite tampi tak susia dingin ah, a lian pen ahi kumpipa, kumpite kumpipa nangawn zong langpangin ah do dingin hong kithawi ding a, ahi zongin ah mihingte thahatna kizang loin tua pa kisusia ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. En khat veivei ciangin ah ei thahatna zang thei hi hang. Khat vei ciangin ah ei hihzawhna zang kha thei hi hang. Zang lo ding hi hang. Pasian in bang ci hiam cih leh, Rom a lian 5 a neu 5na sungah Pasian in eite tungah a Kha Siangtho hong pia in ah i sungah itna hong guan ci hi. Amen. Tua itna in bang ci hiam cih leh, i lametnate ngah takpi ding hi ci-in ah khamuanna hong guan ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah haksatna i tuak tak ciangin bang hih ding hiam cih leh, Pasian kammal ah ciah ding hang a, i upna tawh pulakin, halleluiah, i upnate khahsuah loin i kam tawh pulakna tawh gualzawhna la ding hi hang. Halleluiah. Isaiah a lian 12 a neu 24na sungah, lametna le upna in ci, eite hong honkhia ahih manin ah tua lametna le upna in ah eite hong honkhia ahih manin tua hong honkhiapa ka muang hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong honkhiapa ahi Pasian in eite sungah lauhna hong guan lo ahih man ka lau kei ding hi ci hi. Halleluiah. Amen. Eite pen Pasian tanu tapate ahih manin i tuah thute ah lau lo ding hi hang. Amen. Bang hang lau lo ding hiam cih leh, mihing tha tawh zo lo ding hi hang. Ahi zongin i upna khahsuah loin Pasian kammal tungah ding ding hang a, upna tawh pulakna tawh gualzo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tuni a kipanin ah a thahatte hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh i haksatna khempeuh pen ei zawh ding ci lo hi Topa'n. Dawimangpa in ahih leh a lian penpen pa ahi kumpite kumpi, tote Topa nangawn a do ngam ding, a lehdo ngam ding pa in nang le kei pen cihtak hong sa het lo hi, ute naute. Ahi zongin ah Jesu zawhna tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Cikmah in ah lungkham ngei lo ding hi hang. Pasian sungah lungdam den ding hi hang. Bang hiam cih leh Paul in Topa tungah lungdam un, kong cihsa mah bangin ah na lungdam tawntung un a cihna pen bang hang hiam cih leh, Jesu in Gethsemane huan sungah nang le kei adingin hih khua-ul tuite sisan tui bangin luang keuhkeuh in ah, Topa aw, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh ahih theih ahih leh hong kipelhsak in, ci-in ah lungkhamin ka si dektak hi, ci hi. Tua lungkhamin a sih dektakna pen nang le kei lungnop nading ahi hi. Halleluiah. Tua sungah lungnopna hong laksak khin Jesu tungah kinga ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah cikmah ah lungkham ngei lo ding hi hang. Haksatna i tuak ciang bang, kei bang haksatna ka tuak ciang bang ngaihsun ka hiam cih leh, no zong haksatna na tuak ciang un ah lungdam loh nading na nuntakna sungah hong om ciangin ah bang na ngaihsun ding na uh hiam cih leh, Johan a lian 10 a neu 10na sungah dawimangpa pen gu ding, that ding, a susia ding hi ngiat hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah lungdam lohna hong tun a leh tua pen ei a hi lo hi. Pasian kiang pan hi lo hi. Tua ahih manin ah lungdam lohna hong tun nak a leh hih pen dawimangpa kiang pan a hong pai ahih manin ah hih pa pen hong susia ding, ka lungdamna khempeuh hong susia ding, tua khit tak ciangin ah hong guksak ding pa, mate, a tawpna bangci hong that ding pa. Tua ahih manin ah hih lungdam lohna pen kizosak ngei lo ding hi hang ci dih hi hang. Amen. Halleluiah. I nisim nuntakna sungah lungdam tawntung ding hi hang. A gualzote hi ngiat hi hang. Halleluiah. Bang hiam cih leh Jesu gualzawhna pen ei a ding ahi hi. Sihna in len zo lo in ah ni thum khit ciangin a thawhkikna pen nang le kei a dingin ah vangliatna le gualzawhna tawh hong thokik Jesu ahi hi. Amen. Halleluiah. Tua Jesu mitsuan ding hi hang. Halleluiah. Natna satna i thuak ciangin maw ute naute, baih kei mah, kei thuak bang nang thuak lo hi ve cin, bang hang nang tua bang ci thei ding na hiam, kici thei kha mah ding hi. Hih lungkhamna kei thuak bang tektek nang thuak lo hi ve cin, kei a hamsa deuh hi ci kha thei ding hi hang. Ahi zongin ah natna satna na thuak ciangin maw, Jesu in na mai-ah hong dingin ah na mitkha na bawlin, ka tanu aw, ka tapa aw, nang a dingin mihing mel zong pua nawn loin, bet thuakin, ka mai nangawn zong mihing mai pua nawn loin, satnimna thuakin, ka si ka sate lengkhia in nang a ding ka thuakna, na dam nadingin kicing nai lo ahi hiam Topa in hong ci hi. Um ngam lah lo ding hi hang ute naute, tua tungah kinga ding hi hang. Na ngah matakin pulak in, a tawpna ngah veve ding hi hang. Lametna a neite hi hang. Halleluiah. I lametna kiamsak ngei lo ding hi hang. Kha Siangtho in hong gualzawhpih ngiat ding hi. Kha Siangtho in hong gualzawhpih ngiat ding ahi hi. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah, Topa aw, ken hih tuak nuam keng, ken hih yinsai nuam keng, hih panin hong suaktasak in, hong hepkhiatsak in, ken pua zo nawn keng, kei gim lua ta ing ci-in ah i nuntakna sungah lamet bei-in i om ciangin, Jesu in, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh ka kipelh theih leh hong kipelhsak in ci hi. Ahi zongin nangmah deihna bang hi ci hi. Tua mah bang i nuntakna sungah i tuah thute lungngai in ah, Topa aw, hih ka tuah thute in ah kei a dingin, ka mailam a dingin a hoihzaw hong gelsak Pasian na hi ci-in Pasian muang ni ute naute. I upna i kiatsak a, haksatna i tun, haksatna hong tun ciangin ah nungzuite bangin dipkua patau in ah Jesu phongin na hih leh Jesu in, ka tanu aw, na upna koi-ah om hiam hong ci ding hi. Ka tapa aw, na upna koi-ah om hiam hong ci ding hi. Tua ahih manin ute naute, tunin Jesu in nang le kei hong muang hi. Bang hang hong muang hiam cih leh Pasian tektek in ama kha eite sungah hong guan in ah tua bek tawh kicing khin mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian pen ki-itna hi ci hi. Tua itna Pasian pen nang sungah hong guan ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni a kipanin ah a gualzote hi hang. Jesu in, ka tanu aw, ka tapa aw, na upna koi-ah om hiam ci-in kidongsak nawn kei ni. Ama kammal tungah kinga ni. Upna tawh pulak ngiat ni. Hong tung nai kei leh zong hong tung ding hi ci lamen ngiat ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i nisim nuntakna sungah Jesu hangin a gualzote i hi hi. Amen. I hihna khempeuh tungah Ei gualzawhna hi kei. Mihing tha tawh i sepzawh khat zong om kei. Mihing hanciamna tawh tuni ciang dong i hihzawhna khat zong om kei. Topa hang bek hi. Tua ahih manin ah tua gualzawhna hong pia. Eite tang dingin ah sihna hong thuaksak a, eite tang dingin ah maizumna hong thuaksak a, eite tang dingin ah satnimna hong thuaksak a, eite tang a dingin ah lunggimin si dektakna hong thuaksak Jesu tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a kipanin ah mi gualzo nu, mi gualzo pa ka hi ci-in a gualzo bangin ah nungta ngiat ding hi hang. Gualzawhna in i nungah hong zui ding hi. Halleluiah. Lungnopna in na nungah hong zui ding hi. A dam nu, a dam pa hi ing na kici in damna in na nungah hong zui ding hi. Halleluiah. Ei pen tun i cina le bang ci? A lutang themcik a na pen, ka lutang themcik nai lo in, ka lutang na lua ci mate, behlap suk lai i upna in mate. Tua hi ciangah tuate khawng hemkhia ding hi hang. I lutang a nat leh ka lutang dam. Amen. Kei bang tua ci pahpah e, ka kawng khawng a nat leh ka kawng dam ci pahpah e. A din ciang amah dam lel e maw. Tua hi ciang upna tawh pulak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Upna tawh i pulak leh maw, ute naute, a piang thei lo khat zong om lo hi. Halleluiah. Topan hong phal nai lo bek hi kei leh ka teci pan ding tam cihtakin tam hi. Gen zawh loin tam hi. Bei thei lo ding hi. Ahi hangin i Pan hong pulaksak nai lo hi. Hihte khempeuh ka ngah nadingin kei zong Jacob in, Topa aw, thupha nong piak kei leh hong khah kei ning, a cih bangin, Topa aw, hih sung panin nong suahtaksak kei leh, hih sung panin a phi nong piak kei leh, ci-in ah Jesu khah lo hi. Halleluiah. Tua manin i nuntakna sungah Jesu in i nu sungah i pian ma pekin nang le kei adingin geelna nei a, tua geelna bang hiam cih i theih a leh hih huihpi le tuihualte hong tun hangin Jesu in na upna koi a om hiam ci-in hong dong lo ding hi. Tuate i theih nadingin ah a kisam khat bek om hi, ute naute. Pasian kammal ah ciah kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen huihpi bek a daisak hi lo hi. I bangkim hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah haksatna khat peuhpeuh hong tun tak ciangin ah hih haksatna tawh kituak hamphatna kei ading bang hong pai ding hiam ci-in kei bangin ah a zin khong thei ding i biak Pasian mimal khat kimciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tun kei maw, haksatna ahi zong, zetna ahi zong, khat peuhpeuh, kisinna ahi zong thei keng, khat peuhpeuh ka nuntakna sungah ka lau ka thih khak ciang ci ni, hong tun ciangin ah nidangin hi leh ka khuk tawh khuk dinin kapin khitui naptui tawh lungsim kitamzanin Jesu khephung zuan den hi. Ahi zongin ah ama kammal ah ka ciah ni a kipanin ka tuah thu khempeuh in kei ading bang hamphatna hong piang ding hiam ci-in zingkhong takin hong ngaksak thei Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei bangin ah note zong Topan hong pia nuam ahih manin ah tunin hong pulaksak ahi hi. A zuite in hamphat lawh ding hang a i nuntakna hong kilamdang ngiat ding hi. Amen. Ka nuntakna pen ni khat khit ni khat hi lo, kal khat khit kal khat Topan hong puah toto, hong puah toto hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh ama kammal sungah ciah le hang maw, kam khat bek zui leng zong kicing hi ei, ute naute. I heh nading a om tak ciangin kiniamkhiat in ci hi. Halleluiah. Nang hehsak khat a om ciangin ah nang maan na hih manin phisin in zong ci tuan lo hi ei. Maisak in ci, heh kei in ci ziau hi. Tua tung kinga ziau leng zong tampi tak vatsat ziau mate. Tua ahih manin ah Pasian kammal tampi tak a sim i hih sangin i simkhak sunsunte Kha Siangtho tungah huhna ngen in ah i nuntakna sungah i nuntakpih zawh nadingin ah Jesu khephungah zuan ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khat a tawp nading gen lai ning maw. Ka nuntakna sungah dena kong gensa mah bangin ah haksatna ka tuah khempeuh in Topa tawh hong kinaisak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah haksatna i tuak ciangin ah hih haksatna sungah khitui luangluangin lungkia in thanemin om lo ding hi hang. I lungkiat ah i tha a nem leh a guallel i hi hi. Na lungkiat masiah a gualzo hi teh. Ka lungkiat masiah a gualzo hi ing kei. Hih ken hih zo nawn kei ning cin ka give up khempeuh pen kei a guallel ka hi. Nidangin nakpitakin guallel ngei hi. Ahi zongin ah hih gualzawhna thusim ka theih tak ciangin ah guallel cih limlim ka nuntakna sungah minus limlim lutsak nawn lo hi. Halleluiah. Mihing hi ve hang heh thei mah lo maw? Mihing hi ve hang na sa thei mah lo maw mate? Mihing hi ve hang maw? Ei zong maan thei mah hi hang e maw? Ahi zongin ah Topan a maan tungah nungta in ci lo hi ei. Ka thumaan tungah nungta in ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah mihing hi lai hi veng. Vantung mi lah hi nai lo a, Pasian lah hi nai lo a, bang hang ken hihte hih zo ding ci kei ni. Pasian in ama Kha Siangtho i sungah hong guan ci hi. Ei hi lo hi hang e. Amen. Tua ahih manin ah eite sungah hong nungta Kha Siangtho, eite sungah hong nungta tua Pasian pen, tua Jesu pen i gualzawhna ahih manin tuni-in ah i vek khempeuh in dingin ah tua hong gualzosak Pasian, tua hong gualzosak Jesu, ama gualzawhna tungah kinga in ah lungdam suak taktakin ah Pasian min phat khawm ziahziah ding hi. Halleluiah. Hong gualzosak Jesu hi. Amen. Sihna tungah gualzo Jesu pen, ei sihna tangin a si Jesu pen ei gualzawhna hi. Halleluiah. Ama gualzawhna khempeuh eite sungah hong tangsak hi. Amen. Tua ahih manin ah tua gualzawhna tuni-in ah a la dingin kithawi ding hi hang. I ngahsa hi, upna tawh la ding hi hang. Halleluiah. Natna neite in na natna uh singkhia un. Lungkhamna neite in lungkhamna tak singkhia ding hi hang. Tuni a kipanin a gualzote hi. Halleluiah. Jesu hangin a gualzote hi. Amen. Amen, amen. I gualzawhna pulak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Amen. Thanem ngei lo ding hi hang. Gualzawhna, gualzawhna la ka sa, ka biak Topa hang. Na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk a Pasian, na hoihna ken hong phat cin kei. Satan tung a gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Lang, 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 Topa phat in lang, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lang, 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 Topa phat in lang, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Khut beng na tawh paipai khawm ni. Gualzawhna, gualzawhna la ka sa, ka biak Topa hang. Na khempeuh ken gualzo thei. Hey, vantung le, vantung le leitung khempeuh a uk a Pasian, na hoihna ken hong phat cin kei. Satan tung gualzo pa, sihna zo in a thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Satan tung Lungdam ung Topa. Kote gualzawhna tungah hi loin, nangmah gualzawhna tungah gualzawhna hong lasak Jesu tuni-in ah kong pahtawi. Amen. Topa, lungdam ung. Nangmah na tate tua tan ciang nangmah Kha Siangtho in hong makaih na hih manin na tungah lungdam ung. Amen. Nangmah kammal tungah na tate hong dingkipsak na hih manin Topa nang kong pahtawi uh hi. Amen. Mi tampi takte in na bawlsa ni le khate bia in, na bawlsa mi tampi takte in ganhingte bia in, amau bawltawmsa mihingte, milimte bia in a om laitak un Topa, nangman na bawlsa na it na ta ko bangteng Topa nangmah hong biasak na hih manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Topa lungdam lua. Tuni takin kote lakah na hong sem Kha Siangtho a tawntung nangman pahtawina khempeuh ngah ta in. Amen. Kote nangmah sungah hong nuamsasak Jesu a nang tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Kote a tawntung gualzawhna tawh hong makaih Jesu a na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Topa na tungah lungdam ung. Zingciang a ka neih lai hunte khempeuh uh zong Topa nangmah Kha Siangtho in hong makaih in. Tu-in ah Topa aw na tate hih mun panin a kikhen ding hi ung. Lamtung lamvai ah hong cing hong kem inla, tuni-in ah ka zak thu khempeuhte uh Topa, huih lakah mangthang loin ka lungtang tung uah belh in ah Topa, aw ka lungtang tung uah Topa aw, kigelh ngiat in ah Topa, a nuntakpih ngiat na tate mimal khat kimciat hong hisak inla, a kitangsam laite Topa nangman tuzan ka ihmut sungin hong hopih ngiat ta in. Amen. Na hong ompihna hong musak in. A nungta taktak Pasian na hihna Topa nangman na tate tungah hong kilang ngiat ta in. Ka Gumpa Jesu Khazih khat bek mun siangtho suangin nong zawhpihsa khempeuh tungah lungdam thu kong, ka neih lai hunte kong ap uh hi Topa Pasian aw.